is impressive that you managed to survive this long. Dann mal schauen, dass ma den Scheißdreck jetzt einmal komplett sauber machen. Ich glaub, der is hinterm Gebäude. Da irgendwo. Gasmaske, die ma brauchen. Da is nix. Okay, passt. Das hammer mal sauber. Passt. Buschhundchen. Körperhund. Wir werden uns da schnell einschließen. So. Wenigstens für Minuten unsere Ruhe haben. Oder auch nur 10 Sekunden. Man weiß es nicht. Irgendwas passt in der Mission nicht. Ah, Log. Ja, das Transkript einer Nachricht, die der nahegelegene Marinestützpunkt Saltholmen an den Kommandobunker Westland gesendet hat, verrät, dass die Zivilbevölkerung aus der Umgebung in die Vorbereitung auf die Evakuation größtenteils dorthin gebracht wurde. Zu dem Stützpunkt an der Westküste von Norra Saltholmen gehört anscheinend auch ein unterirdischer Bunkerkomplex. Dort könnten vielleicht weitere Antworten zu finden sein, was auf den Aufenthaltsort der Bewohner der Region angeht. Na gut. Und da müssen wir weiter, genau. Da is aa noch irgendwas. Löjtnant Hilleman, det här är major Boman vid Vesslan. Har en spaningspluton skickats till masten på Norra Saltholmen? Vi behöver veta vad som ligger bakom de här störningarna omgående och huruvida det är förberedelse inför ett angrepp. Vår framgång bygger på er framgång. Jag behöver nog inte understryka detta. Kom. Okay. Durchsuche den Marinestützpunkt Saltholmen, um den Standort des zweiten Funkmastes zu finden. Ja gut, das wird ja nicht so schwer sein. Oder was sagst du dazu? Ich hab das Gleiche wie ich. Ich hab's gesagt und du hast es dir wahrscheinlich gedacht. Aha. Man weiß ja nie, wo Entwickler ihre NPCs, Waffen und Gegner hinlegen, hinstellen. So, das is noch e gelbe Truhe. Oder Kiste, wie du das immer nennen willst. Sorry. Is nix. Weiter geht's. Ich stehe im Busch. Das drückt mir auf die Nieren. Was hast du gehabt, du Schweindel? Wenn du Musch gedacht hast, dann da. Na. Aus. Ducken. Licht aus. Weiter geht's. Die Bunker wären ja dann aa noch lustiger, wenn sich die Hunter drin befinden. Das hat dann so seinen eigenen Charme und Flair, was? Aber Wieso ruckelst du jetzt schon wieder, Spiel? Ist noch was? Karte, die den Standort des zweiten Funkmastes zeigt. Okay. Gut, jetzt gehn ma in den Bunker. Jetzt ärgern ma uns im Bunker weiter. Im Bunker müssen ma. Ab geht's in den Bunker zu Harry Junker. Ich werde jetzt ein bissel auf die Schrauben. Ich werde jetzt die Schraube andrehen fürs Tempo. Aber es ist schon genug Zeit verloren. Panzer. Dinger. Kein Strom. Wo? Wo bist du? War ganz ein Schlauer, der weiß, wo man das Licht ausschaltet. Scheiße. Da. Ich mache die Tür nur zu, dass ich meinen Rücken frei halt e bissel. Kleiner zäher Bastard. Boah, die Musi lauft amok, ha? Hab ich schon. Gut. Aha. Jetzt muss ich mich wirklich konzentrieren, weil sonst. So. Es macht halt schon Gaudi aa, sich e bissel mit der KI und mit der Art der Gegner sich e bissel auseinanderzusetzen, das is schon lustig. Und ich zock wirklich net viel. Au! Oh, du Trottel, was is denn da drin los, Alter? Inzucht, Hilfe! Ah, was will ich jetzt? Ah, falsch. Schau dir eam an, Alter. Weißt, wie er auf die Seiten hupft, nur dass er mir auf den Arsch gehen kann. So, Rückendeckung. Wo waren wir schon? Und da müsste ein Hund sein. Ein Hund und noch zwei von die Zecken. Aha. Er wollt gacken gehen. Hat aber net können. Dr. Sköldts Bericht über den Unfall. Der Umschlag enthält einen unvollendeten Bericht, der an den Kommandanten des Marinestützpunktes Saltholmen gerichtet ist. Während der Routinewartung in der Lagerhalle war anscheinend das Ventil an einem der Tanks defekt und ist gebrochen. Sein Inhalt ist aus dem Raum geleckt und alle drei Männer, die im Raum anwesend waren, sind augenblicklich kollabiert. 24 Stunden später haben sie noch immer nicht das Bewusstsein wiedererlangt. Meine vorläufigen Beobachtungen deuten darauf hin, dass das Gas giftig ist, wenn auch nicht tödlich. Und es scheint, dass es einen schnellen, tiefen komatösen Zustand auslöst, den wir zu diesem Zeitpunkt noch nicht in der Lage sind umzukehren. Ihre Vitalfunktionen sind stabil, ihre Gehirnaktivitäten sind nicht beeinträchtigt, aber offensichtlich ist jeder Kontakt mit dieser Substanz äußerst gefährlich. In unserer heutigen Zeit ist Diskretion mehr denn je von übergeordneter Bedeutung. Ich hoffe jedoch, dass das Ziel und der Ursprung dieser Sendung weder besorgniserregend noch verwirrend sind. Trotzdem sind die Folgen, gelinde gesagt, beunruhigend. Ich wäre Ihnen dankbar, wenn Sie... Dr. Sköld, Arzt, Chirurg, Marinestützpunkt Saltholmen. Aha. Obwohl i gutes Internet hab. Na ja, gut, warum net? Sie treffen immer. Ja, i brauch eh kein Multiplayer. Wen interessiert Multiplayer? Mi net. I will spielen. Und mi net ärgern mit andere Popanze, die nur mehr am Popanzen san. Ja. Wir schauen, ob wir das so schnell wie möglich durchkriegen. BZW, dass wir den depperten Dings finden. Den depperten Kommandoraum. Weil dann hätt ma nämlich gespeichert, weißt? Weil dann unterbrich i die Aufnahme da. Det här är sergeant Johan Andersson vid ledningscentralen Minken. Jag har sett order om att evakuera till Saltholmsbasen och till Fiskebäck på den här sidan. Det följer inte standardrutin. Har ni muntliga order från staben? Kom. Standardförfarande är omedelbar evakuering till fastlandet och vi har tappat all kontakt med staben. Vi har fått information. Jag fick veta att något skulle hända för flera dagar sedan. Och nu kom det här angreppet och de konstiga evakueringsorderna. Jag behöver veta vad fan som försiggår, kom. Da ist wohl etwas mehr schiefgegangen. Na gut. Also wie du siehst, es is in jedem Land geht's gleich zu. Wenn die große Panik daherrollt, san se alle gleich. Haben wir uns grad angeguckt. Ich glaub, der is draußen. Wurscht, wir sperren uns ein. Da is noch irgendwo a Zeckerl. Oh. Au. Sag einmal. Oh je. War ja eh klar, oder? Dass ma uns mit den Gazern auseinandersetzen müssen. Kurzen Augenblick. Ja. Gesicht schaut aber geil aus mit der Maske. Das nemma mit. Die könne ma nimmer tragen. Wir rüsten uns jetzt einmal aus. Mei, komm. Du kannst etappenweise kannst du die Erste-Hilfe-Sets noschen. Ja, super, das wollt jetzt alles lesen, aber leider könne ma's net, weil ma da mal umscheißen müssen. Mit Gas. Werden aber trotzdem zumachen. Nur, gibt's da keinen Bunker? Da is ein Marinestützpunkt, das glaub ich ja gar net. Wo is nur der Ausgang? Da waren wir auch schon. Mir brauchen jetzt bald einmal einen Bunker oder ein Versteck oder so irgendeinen Scheiß. Die Masken kunnt ich zwar widder owwetun, gell? Nemmen mer das. Punkrock. Cool. Bin grad e bissel verwirrt. Super. Jetzt san mer gleich voll. Mit Strom. Hab ich irgendwas übersehen? Wart einmal. Oder is das da gar kein eigentlicher Unterschlupf? Das war aber scheiße. Das wär aber murzdrum scheiße. Was wird das? Genau, da waren wir schon. Da waren wir auch schon, da waren wir auch schon. Ich war der festen Überzeugung, da gibt es einen Unterschlupf. Na, anscheinend habe ich mich da getäuscht. Okay, was machen wir jetzt? Das da unten. Da waren wir, das ist ja der ganze Stützpunkt. Ja, aber dass da kein Unterschlupf ist, das taugt mir nix. Wir sind nämlich ein bissel überladen. Das feier ich absolut nicht. Nö. Okay. Wir werden das jetzt anders machen. Ich werde die Aufnahme jetzt einmal da kurzzeitig unterbrechen. Aber anscheinend hat sich das Internet eh wieder gefangen, beziehungsweise Steam. Da ist. Sieben. X. Wir probieren das noch einmal. Na, dann was machen. Und sollte das dort nix sein, werden wir uns zurückporten nach Westland und ich werde uns in der Zwischenzeit ein bissel ausräumen, weil wir sind voll. Das Spiel zeigt uns aber. Sind das schon viere? Ah, holla die Waldfee. Hestwick. Geil. Das ist Unterschlupfsymbol. Cool. So, Schatzerl. Jetzt werden wir die dann gleich mal ausladen. Unterschlupf. Yes. Zu die Hütten. Yes, baby. Und wir sehen uns in der nächsten Ausgabe wieder, wenn ich hier etwas zusammengeräumt hab. Das inventarielle Inventar, gell? Kann nur sein, dass ich mich jetzt zurückport zum Bauernhof und das alles ein bissel zerleg. Gell? Also dann, ich hoff, du hast jetzt ein bisschen Spaß gehabt in dieser Stunde, knapp ein bissel mehr wie einer Stunde. Und ja, wie du siehst, sage ich jetzt noch einmal, in der nächsten Aufnahme geht's dann wirklich rund. In diesem Gebiet wird's dann einmal so richtig abgehen. Passt. Bis zum nächsten Mal. Baba.